Togotigana nayo nigo ensemo y'abamenyi korwa ensemo yegesa imeyo muchokisi baba wesoke na gukora ukurubekana asikire bakwe murunganiria umuchando westima ase ensemo yokorengana barabwo nigo asegekaye chikibere bono estima yaberege kubachanda gendo be murunganirie e company yechinguru cyomurero ya KPLC asikire bate nangwa kana bare chibesa kurende nigo bagenderete kwenekia umuchando yo westima nabono nigo baburire serikali bege goswagati kubwaterana ne company ya KPLC babe bakwenekia buna estima yaberege kubekwa eriye bakonye asogo ikirania emirobiri yabo oroboti rwa central yo wikiranu nigo twariganire n'umurikeito Ndemo Stephen Emambia ya rero umurembe nigo tuguterwa re chinsemo chiegesa nyatieko ward asamenyi babwato moichano barobekana asikeri bagoteba no kuburwa gwechinguru cyomorero cya KPLC asegekege tambe enseme yuo problem yestime yabeire embe amatuka amange sio leo peke yake ilitanga nigera overloaded ego chagatate week igo tokoboliga abantu abakenya power we are giving them money we are supposed to get services ngai nkibako garabago chabaruise transformer itanga ni baire transformer batari ko replace transformer eri yakabere abantu marabaruare tema ruere mana echiskali amarioga aresi chi fridge asarekire omotakete tokwe ekero bako to tray bako to chande kabire magosa kitokorete na rwata yo toteminga inki tubena to gukora tumanye kora tarwesti maga tukore ki wiki bere nga gorete bichuchu 250 entikarte bichuchu 60 bio kabya kure sasa uri estima chindagira to abeleta chi fridge meje asarekire bona ekero to wikiraga igaiga magosa kia mo direct okenya pamba matenga mboko nkio to gwetera sabantu bari bakyo bisiabo chinyumba abantu banganyire Kenya Power ni maetenga ebine biasara tugwakana ukobora ko umuriro nigo kwa baira sarene na segati yabo bairere mechando baeteire yuera muno boncholie kwenda inse enseme yuyegesa twatande kirestimeye moroje mune twabangine tukija sare kire motuo abangina batande kira bakabaita chindaru chekira twanya kora lastima abane torware totogotume kama lyogo tifuriti bana ndiri gokora kasi etokobona ne gavana yaito simbarati bakitororera mare Amario sarakire ngabera antorikora bere bituma tobwata karakine nende kwanatinga ugobono toko saba abaminto abali bateneta mangana Kenya Power twabasorora barenge guancha ukugani kwabo na se kiombe gya KPLC konyara kubeka chi transformer chinkongu nemebelie meikirano era koroburabu boiranegesa wana na ko bolia ba director Kenya Power toira ne liango en transformer na ndaba to transformer nene egosabwa abantu begesa because na bange tore and we are very good customers to waka no una tore ngabana to kwenda Kenya Power offices tudai haki yetu turudishwe transformer wagechigwe etatakwa twasabire se Kenya Power directors bamanyanga magosa kyari kyo bisiabo egekogera twachandekire bona chimi ntobwati abaibo tukoga abato chandre abamenyi benseme nigo bengente buna simba neta kwende wekera boniga nigo chita chiabo chiremete wetera matuka etani chi wikibere asoko boli kwa bana sekiombe gya Kenya Power and Lightning Company KPLC kunyara kubaira ne lichinguru cyomorero ko reporter ya Ndizi TV ko ruensemo ya Egesa county ya Kisii eri etariane